Ibag nga malam tayo amin ayayaten nga kakabsat ken gagayem nga adda nga nakasagana ken nagbuybuya iti daytoy nga programa ti Amazing Grace Ministries Hawaii. Palagip kong mabuyayo daytoy nga programa iti YouTube ken kastapay iti Amazing Grace Ministries Hawaii.com. Ket sapay kumata da kayo lang nga kankanayon nga makitimtimpuyog kada kami iti kastoy nga oras iti malam alas 5 iti malam kada Domingo. Ket ipakaammomi kakabsat nga agan-anos tayo ken obserbaran tayo pay laeng ta mai-extend iti makunkuna nga coronavirus ditoy Hawaii. Instead nga into no May 15, idi May 15 kuma, ngem agpatingga into no June 30. Ket obserbaran tayo dahil social distancing kakabsat, ang tayo nga rumrumwar, kadigiti pagtaingan tayo, tawan ti dakes a mapasamak kada tayo no agtalinag tayo karigiti pagtaingan tayo. Anusan tayo pailaeng iti haan nga agtitipon nga kas iti dati nga araramidin tayo kada Domingo. Tapno iti kasta ket agmaymaysa tayo kumanga agdaydayaw ken nagserbi iti Apo ngem gapu iti daytoy nga paspasamaken ti entero nga lubong. Ag-safety tayo kakabsat. No payno ammo tayo nga ti Diyos ket dakkel. Dakkel ngem ti problema tayo. Ngem kas nasayaat ken natulnog nga Kristiyano, citizen abiding, ipakita tayo kakabsat nga datayo nga Amazing Grace ket tattao na tayo ti Diyos na isalakan gapu iti parabor iti Apo. Nga iti daytoy nga malam kakabsat, idaton tayo kani Apo Diyos daytoy nga aramid tayo babaan iti intayo panagkararag. Ta ikumit tayo amin, dagiti amin nga aramid tayo iti Apo. Kararag tayo nga rod, na Diyosan nga Diyos, amami nga nailangitan, isu nga namarswa iti langit ken daga ken karigiti su amin nga napaadda. Makita man ken saan dadakkel ken babasit. Apo iruknoy mi ti puso mi ken ka iti daytoy nga malam. Ta wapo umay kami ken ka asi papakumbaba. Tawan ti mararamidan mi no awan ka wapo akas kinuna ni Apo mi nga Hesu Kristo. Ta sika tinangted ti biag pigsa ken pannakaammo ken pannakaawat. Inted mo amin kada kami dagiti kasapsapulan mi Apo Dios. Ken kastapay wapo oray pay dagiti nasasayaat na imbag nga gagayem ken kakabsat. Agyaman kami met ti pannangted mo Apo iti Amazing Grace Ministries nga pakimaymaysaan mi ken pagtitipunan mi. Pagadalan mi ken pagsursuruan mi karigiti sasaom. Pamilya nga isu wapo nga pagtitipunan mi. Nga sika wapo ti amami anay langitan. Ket ti Espiritu Santo isu ti teacher mi amang isuro kada kami mangipalagip karigiti banbanag nga rebeng mi alagipan. Isu ti mangliliwa kada kami ti tenga ti ladladingit ken tenga wapo ti kapadasan. Isu ti mamagbaga kada kami into no Apo Diyos kasapulan mi iti mamagbaga kada kami inton saan mi nga ammo ti aramidin mi ken saan mi nga ammo wapo ti turungen mi. Nang nangruna karigitoy nga panawen tiyempo wapo iti COVID-19 nga dati dandanag mataltalimpungaw dagi at tao mapno ti problema ti panunot ken puso dagi at tao ket aduda dagi ti mapulkukan. Nga magyaman kami Apo ti imbaon mong Espiritu Santo. Nga isu nga nangaramid ti bagimi nga templo na. Ket wapo amin nga sagabaan mi. Kabailan na gapu tented mo ken kuana ti pannakabalin.
nga agaramid akas kanya po mi nga Hesu Kristo. Iti daytoy nga malami daw dawatak dagiti so amin wapo nga agbuybuya sa dinuman tayan dawapo anyaman ti sagsagabaen da anyaman ti sagsagrapen da kasasad iti daytoy nga biag. Apo Diyos mga asika karakwada kiti lapaw mo idawapo. Ket apo itag-ay mo ida iti pagayata mo apo amang sabet kadagiti kasapulan da na materialan man ken na espirituan. Bendisyonam dagiti amin ngagbuybuya itintero nga lubong sa dinuman tayan da apo. Mabendisyonan da kadi ken mapnuda ken makaala da makasagap da kadi ti adal iti daytoy nga malam mangted karakwada ti bileg pigsada ngagtultuloy amamati ken agserbi ken ka. Bendisyonan na kami kastamet ti adipen mo apo punuen nak ku apo Diyos ti pannakabalin mo kasalukuban na ku apo iti dara ni apo mi nga Hesu Kristo. Usarem mo apo tinano mo nga dipen mo tapnon may danon ku apo dagiti sasawm itinagan ni apo Jesus sidaot ko digitoy. Amen and amen.
praise God, brothers and sisters. It's third Sunday of May. May katlo daytoyen nga Domingo iti Mayo, dandani man yung naggibos, kakabsat, ket sumrek tayon ton iti June. Ket masideg ti Christmas. Thank you very much for watching, Pastor Domingo Tagaban and Mrs. Tagaban. Ken karigiti so amin nga miyembro ti ICM dita Pilipinas. Thank you very much for watching to our program Amazing Grace Ministries Hawaii. Iti dayto nga kanito kakabsat, itultuloy tayo nga adalan dayjay na irugik nga tupiko tayo may panggap iti kinapudno, truth. Ket inadal tayo iti umuna nga letra because I made this acrostic word. Dayjay umuna nga letter T, isu dayjay ti kaya na nga sawon trust, panagtalek. Ket naamuan tayo, ken naadal tayo, idi, tanay itantanda ito'y kakabsat, nalabsan tayo ti maysa nga Domingo, gapu iya panang celebrar tayo iti Mother's Day. Yami ti daytoy nga malam, ituloy tayo, ket alan nyo, digitay notsyo, kada kayo nga sumursurot kanyak, ket gisursurat, naadal tayo, kada idi, napalabas, dagiti banbanag nga pangipanan tayo, uno pagtalkan tayo, uno saan tayo nga pagtalkan kunak kuma. Dagiti banbanag nga haan tayo nga pagtalkan, haan nga native care nga pagtalkan. Nadal tayo nga haan tayo magtalag iti weapons, wealth, uno kinabaknang, haan nga nakainanama dayta kakabsat nga pangipanan tayo iti panagtalag. Ken kastapay hantayo ngagtalek iti tao. Ken hantayo met ngagtalek iti trabaho. Tibukod tayo nga kinalinteg hantayo nga agtalek kakabsat. Anya nga rod dagiti banbanag nga pagtalkan tayo. Isu daytoy itatay iti adalin tayo ti daytoy nga malam. Dagiti banbanag nga pangipanan tayo iti italek. Umuna nga pagtalkan tayo, iso iti nagan ti Apo. The name of God. Isu dayta iti pagtalkan tayo. Iti paset tinasantuan nga surat, imbagana, manipo di daan nga tulag, aging gana iti baro nga tulag, sarita ni jay nga awan ti nakakita iti ladawan ti Diyos. Tati makakita iti ladawan ti Diyos. Matay. Isu nga ti imbagalaeng ti Diyos, kakabsat, nga pagtalkan tayo, ijay daan nga tulag uray numang mangigda ti busis nang imhanda makita ti ladawan na. Tilang makita da idi, ket isu dayjay gumilgil ayab nga apoy, uno na bengbeng nga ulep, ken gurguruod ken kimkimat. Dagijay ti makitkita lang dagi at tao, handa nga man nakita ti ladawan ti Diyos, kakabsat. Isu nga, imbaga ti paset ti nasantuan nga surat, dagiti mamadto, ni mamadto nga Jeremias, ken oray pay iti proverbio, saritaan na, nga ti pagtalkan tayo kat agtalek tayo iti nagan ti Apo. Hantayo nga agtalek iti ladawan na, uno ka asping na, nga inaramid ti tao. Tahaan nga imbaga ti Apo dayta. Kagabsat kastoy ti kunana iti Jeremiah chapter 17. O kaganyo ti Biblia tayo, kagabsat ti Bibliayo, iti sinuratan ni mamadtong Jeremias, iti kapitulo 17, versikulo 7 and 8. Kastoy ti kunana,
ngem bendisyonak to ti tao nga agtalek kanyak. Arig na iti kayo ana imula iti asedeg ti danom. Agturong dagiti ramut na iti waig. Saan nga agbuteng no dumteng ti pudot. Atsyempo, agsipod ta nalangtulat ta dagiti bulong na. Saan nga agdanag no awan tudo. Kas ket saan asumardeng nga agbunga. Kunana kakabsat, but I will bless the person. Bendisyonak ti tao who put his trust in me. Bendisyonan ni Apo Diyos ti tao nga agtaleg ken ni Apo Diyos. Agtaleg itinagan ti Apo. Ket kunana, he is like a tree growing near a stream and sending out roots to the water. It is not afraid when hot weather comes, because its leaves stay green. It has no worries when there is no rain. It keeps on bearing fruit. Kasta ti kasasaad ti tao nga agtalek ka ni Apo Diyos. Kakabsat, kinunana ti Apo, ti agtalek kanyak nagasat. Hallelujah. Nakadado dagiti tattao nga awagan da tinagasat. O nagasat ni kastoy. Tati anak na nakaasawa ti Hawaiano, wano Hawaiana, ket mapan kayon to medya Hawaii. Ay na naggasat kayo. Di kayo laam mo kakabsat. Nga rigrigat ti kasasaad a panagtrabaho dito Hawaii. Hallelujah. Ngem ibagak ka na kayo, ti agtalek ka ni Apo Diyos. Nagasat, tay nyarig ti Apo iti kayo, nga naimula iti asedeg, ti danom. Hana nga kasapulan ti maintenance, nga mapan, mang sibug ken kuana ti bigat ken malam. Ngem kunana, dayta ana imula akayo iti abay ti danom, agturong dagiti ramut na iti waig. Self-maintenance, self-supporting, kakabsat, dayta nga kayo. Ngano adda ka nga agtaltaleg iti Apo, God provides everything that we need. Umayman kunana, umayman, iti napudot at tiyempo, kalgaw, El Nino nga makunkuna, han tayo nga agbuteng, han nga buteng dayta nga agtaltaleg iti Apo. Awan ti kabuteng na, uray tinga iti pandemic. Makunkuna nga coronavirus. Apay, kakabsat, saan nga agdanag no awan iti tudo. Ket saan asumardeng nga agbunga. Praise the Lord. Uray iti tenga iti pandemic. Coronavirus. Agbungbunga tayo latta. Han tayo kakabsat nga agtugaw dita suli. Nga saksakludan ti ima. Nga awan iti aramiden na. But thank God for these ministries. Brothers and sisters, we still doing the work of the Lord. Ket kadagiti suamin nga agdengdengeg dita. Nga umawat ti sauti Apo. Dagiti bunga, dagiti rataw nga agtaltaleg. Ken kuana. Takunana dito'y kasalakayo ana imula iti asedeg ti danom. Agturong dagiti ramut na iti waig. Saan nga agbuteng no dumteng napudot at tiyempo. Agsipod ta nalang tulata dagiti bulong na. Saan nga agdanag no awan tudo. Ket saan asumardeng nga agbunga. Hallelujah. Dayta ti kasasaad ken klase ti tao nga agtaleg iti nagan ti Apo. Ijay
Proverbs chapter 3 verse 5. Kastoy ti kunana ito'y proverbio, iti kapitulo 3 versikulo 5. Trust in the Lord, agtalik ka iti Apo. Kasano iti panagtalag iti Apo, kakabsat. Hanlaeng nga iti aramid, asalaeng nga iti sao kunak kuma. Ngem kunana ti agtalag iti Apo kastoy, agtalek ka iti Apo, iti amin na pusom. Kunana nga no agtalag ka iti Apo, naimpuswan day nga panagtalag kakabsat. Hanlaeng nga sarsarita tingiwat, balbaliksen ti dila nga awan titulang na. Ngem masapol nga ti panagtalag iti Apo ket naimpuswan from the heart. Kakabsat ta ti Apo, saan na haan nga nangruna nga kitaan na daya agsasao nga tao no anya ti langana, anya ti itsura na, sa dinno ti nagturpusan na wenno anya ti adal na day tanga tao. Ngem ti kitkitaan ni Apo Dios ket day ta puso day ta tao nga agsasaw iti panagtalek ken kuana. No agsasaw ti pudno wenno saan. Takitaan na day puso. Tati puso isu ti linaon ti amin kakabsat nga kasasaad ti tao. Tanuan niya ti aggapu iti puso irwar tingiwat. Nuan niya tinaypunpun di ta pusom kabsat. Isu ti balbaliksen day tangiwat mo. Ibagakken ka. Nuan niya ti ibalbalikas day tangiwat mo, sarsaritaan day tangiwat mo. Isu naggapu di ta pusom ket isu tinaypunpun di ta pusom. Kasala ija pagbagasan kabsat no bagas tingkabil mo ija pagbagasan. Of course bagas to intunruar mo. Ket no ijay pagrabisan tingkabil mo ijay no rabis tumot lang no irwar mo. Kastamet deta pusom no puro rabis ti adda dita pusom intun agsauka rabis amin nga rumwar. Ket awan ti kinagpaysuna isugapuna nga ti Apo. Saan nga importante ken kuana no anya ti langam, anya ti kasasaad mo, anya ti nagadalam, sa dinno ti nagturpusam. Ngem ti kitaon ti Apo, kakabsat ti puso, isunga kunana, agtalik ka iti Apo, iti amin na pusom. Ket kunana di ka agtalek iti ipagarup mo nga amom. Iti English kunana, never rely on what you think you know. Adu dagiti ammo dagiti at tao. Adu dagiti kinasirib dagiti at tao nga ammuda. O masirib dayto nga tao, nalaing dayto nga tao. Kasalakin ni Nimrod, isu tinangi daulo iti panangbangon da iti Torre ti Babel. Kakabsat masirib. Han nga napanagadal kakabsat ti kina-enhinyero, arkitekto, kinanyapay kakabsat nga knowledge about building a tower. But dati laing na dayto nga tao. Yamamuyo, no saan nga naipundar ti laing ti tao iti pagayatan ni Apo Dios. Kakabsat, saan nga palugudan ti Apo, taamin nga banbanag masapol anay pundasyon iti pagayatan ni Apo Dios. So nga, daya ammo tayo, daya kinalaing ti tao, saan nga nakainanama, takunana nga never rely on what you think you know. Ngem kunana nga ket kunana dito'y lagipem ti Apo, iti amin nga aramid mo. Lagipem ti Apo, remember the Lord in everything you do, and He will show you the right way. Kunana nga amin nga aramid tayo, ket bigbigan tayo ti Apo, lagipon tayo ti Apo, ket isuro nanto kada tayo ti rumbeng adalan nga pagturungan tayo
rumbeng nga aramiden tayo. Ket kunana di verse 7, di mo ipagarop a masirib ka. Agbuteng ka ket di iti apo, ket di ka agaramid iti dakas. No aramidem ti kasta, mayarig to iti agas amang paimbag karagiti sugat mo, ken mang ngikat karagiti saksakit mo. Padayawam ti apo, babaen iti panangi datag mo, ken kuana iti kasayaatan nga apit mo. No aramidem ti kasta, mapnunto dagiti kamkamalig mo, ket agliplipyas to iti arak dagiti bornay mo. Praise His wonderful name, madaydayaw ti Apo kakabsat. Isu nga agtalik tayo itinagan ni Apo Diyos. Hallelujah, may kadwa nga pagtalkan tayo halang nga tinagan ti Apo. Nga magtalik tayo iti sao ti Apo. Praise God. Ti Biblia na dumaduma ti panangawag na iti sao ti Apo. God's word nga makunkuna. Ijay Psalm chapter 1 verse 2, ti awag ni Psalmist David, iti sao ti Apo ket the law of the Lord, tilintag ti Apo. Dito'y John chapter 5 verse 39, ti awag ni Apostol Juan, iti sao ti Apo ket scriptures. Scriptures. Search the scriptures. Kunana ijay kakabsat. Ket di Apostol Pablo, ije Filipos kapitulo 2 versikulo 16, ti awag na iti sao ti Apo, nga pagtalkan tayo ket word of life. Sao ti biag. Madaydayaw ti Apo. So nga, ti may i-rekomenda ken natalged nga pagtalkan ket saan lang nga tinagan ti Apo. No di ket iti sao ti Apo pagtalkan tayo. Takunana ni Apostol Juan dito'y chapter 5 of John. Makipagukrad kayo kanyak. Ito'y John chapter 5 verse 39. Ket kastoy iti kunana kakabsat. Chapter 5 of John verse 39. At adalin nyo dagiti sursurat agsipud ta ipagarupyo amasarakan kadagitoy ti biag nga agnanayon. Ket dagitoy metlaeng nga sursurat ti agsao maipapan kanyak. Ngem diyo met kayat ti umay kanyak tapno agbiag kayo. Kunana ditoy kakabsat ni Apo Jesus, you study the scriptures, the words of God. We need to study. Hallelujah. Because you think that in them you will find eternal life. From the words of God, manipod karagiti sasao ni Apo Diyos, ditoy ti pakasarakan tayo. Ditoy ti pakaamuan tayo, pakaadalan tayo. No kasano ti panakaadda ti biag nga agnanayon. Biag nga agnanayon. Ti biag nga agnanayon ket masarakan laeng babaan iti panagsuksukimat iti sasao ti Apo. The scriptures. Tati scripture kunana ditoy, ditoy sasao ti Apo ket mangted iti biag nga agnanayon. Tadaytoy nga sasao ket isu ni Apo Isus. Hallelujah. No adalen tayo ket sukimaten tayo, ti ibagbaga na ditoy nga words ket ni Apo tayo nga Hesukristo. Ket no maadda kada tayo, dagitoy nga sasao ti Apo, the words of God, nga isu ni Apo tayo nga Hesukristo kakabsat, awanin ti sapulumpay, maadda amin kada tayo, kakabsat, a supply. Tani Apo Jesus, isu ti gapuna nga napaadda
ken naparswa dagiti adda a naparswa. Ilangit ken dagaha nga naparswa nuhan nga gapu ken ni Apo Jesus. Ngem gapu ken ni Apo Jesus naparswa dagiti so amin na banbanag. Makita man ken san nga makita. Isud gapu na kakabsat nga no adda ni Apo Jesus ken ka, adda ti sao ti Apo ken ka. Adda amin nga sungbat ti problema. Ket awanen ti sapulimon. Awanen ti sabalipay nga pagtalkam, gapo taadda ni Apo Jesus ken ka nga sungbat dagiti so amin. Christ is the answers. Hallelujah. Praise His wonderful name. Kunana ditoy ijay Psalm iti 119 of Psalm 42. Kunana Psalm 119 verse 42. Kunana ditoy kakabsat, ti sasao ti ari nga ni Ari David. Ket kastoy iti mabasa. 119 verse 42. Iti kasta masungbatak dagiti mangpagpabain kaniyak, agsipod ta agtalekak iti saom. Ni Psalmist David kunana, nga then I can answer those who insult me, because I trust in your words. Masungbatan, dagiti amin, ti tao ka nalaing nga mangpabain kakabsat. No ti nature deta nga tao ket managpabain. Uray siya sino nga tao, uray sa dinno nga lugar, pabainan na kalata, hanna nga kung kontrolen deta nature na nga rod di jay. Ngem kabsat ni Psalmist David, gapu ta agtaleg iti Dios. Hallelujah kunana, nga masungbatak kunana, dagiti mangpagpabain kanyak, agsipod ta agtalekag iti saom. Data ti maited ti agtaleg iti sao ti Apo kakabsat. Iti may katlo nga pangipanan tayo iti panagtaleg. Saan laeng nga itinagan ti Apo. Hanlaeng nga kadagiti sauna. Tati sao ti Apo matalek launay, langit ken daga, mapukaw danto ngem dagiti sasao ti Apo, saan danto nga mapukaw. Hallelujah. Ni Psalmist David kunana, at isao mindulin ko dito'y pusok, tapno sa anak nga agbasol ken ka. Tadagiti sasao ni Apo Diyos, isudan to ti mangipaneknek, inton, isudan to ti witness ken ka, inton nagtakder tayo, iti sangwanan, dayjay, Jesus nga inapuentaran ti Apo, nga mangdengeg to ti kaso ti tumunggal may sa kada tayo. Ket dagiti sasao, nga nangegan tayo ken nagtaltalkan tayo, sinuksukimat tayo, iti naldawaldawin at adal tayo. Isudan to dagitoy ti mangipaneknek, nga you are the faithful one. You are the trusted one. Hallelujah. Gapo ta sinalimat mutam ti sao ti Apo. Praise God. Iti maudi kakabsat nga pagtalkan tayo, ket isuday jay, agtaleg tayo kani Apo Jesus. Agtaleg tayo kani Apo Jesus. Ulitek manen. Ni Apo Jesus, isuday ito'y ti kakaisuna nga anak ti Diyos. Isu ti prinsipe di langit. Hallelujah. The darling of heaven. Pinanawan na ti splendor of heaven. Ti kinadayag, kinapintas ti langit. Ti mansion nga balitok ije langit, ket imay di ti rabaw ti daga. Ket innala na ti kababaan nga kasasaad ti tao. Kanunumuan nga saad ti tao. Nanumo, kunana kakabsat tinala na gapu tahaan nga napan iti pagadalan.
At dapay ayan nanumnumong ngem dayta. Kakabsat. Uray man no pagpungpunganam ti kwartam. Pagululis mo ti kinabaknang. At daamin ken ka ngem no awan tinagadalam uno saan kang simreg ti pagadalan. Nanumo takarigitoy nga aldaw. Kakabsat. Narigaten ti rumrumwar ken mapan kadigiti papapanan no awan iti nagadalam. Computer wise, internet wise. Yan na duma-dumapay. Kabsat, isudan dagitoy digiti agdama mapaspasamak ken mararamid tapnun umunlad ti panagbiag ti tao. Isu nga innala ni Apo Isus dayay a kinanumo. Yatahaan nga napan kadigiti pagadalan. Ngem simsimrek ni Apo Isus ken timmultulong akas carpenter. Ngem isuna ti anak ti Diyos, ti kangatuan, the highest God. Isu ti amana, ket imbaon na diti rabaw ti daga. Tani Apo Jesus saritan ni Apostol Pablo, isu ti kinasirib ti Diyos. Ulitek manen, ni Apo Jesus, isu ti kinasirib ti Diyos. Diye sirib nga adda ti Diyos ni Apo Jesus. Kakabsat, words. Hallelujah. Ni Apo Jesus, isu ti maysa kadagiti pagtalkan. Kaisu da ito'y tinangala. He is the representative of God. Innala na, irepresentana, ti pudpudno nga Diyos. Ket ni Apo Jesus, masapul nga agtalek tayo kankwana. We will trust in Him. Ije Matthew chapter 12, open your Bible with me in Matthew chapter 12. Daytoy ti sinuratan maysa kadagiti agkalkalap kakabsat nga madamang agkalkalap idi lumabas ni Apo Isus ket nakita na ida ket inayaban na ida ngagbalin nga disipulos na ket kastoy ti kunana kakabsat daytoy sinuratan ni Matthew chapter 12 verse 17 to 21. Listen carefully. Denggen nyo nga naimbag kakabsat ti kunana ditoy. Tapno matungpal ti kinuna ti Diyos babaan ken ni propeta Isaias. Adtoy ti adipen ko a pinilik. Dahi ti adipen na nga pinili na ket iso ti anak na ni Apo tayo nga Jesucristo. Ti ayatek ken pakaiaywak unay. Ited kuntu ti espiritu ken kuana. Ket ipakaamunan to kadagiti amin at tattao ti yaay ti tiyempo ti hustisya. Ije English kunana, I will send my spirit upon him, and he will announce my judgment to the nation. Ije verse 19, ngem dinto makisupyat wenno agpukaw kadagiti kalkalsada. Ket dinto makatitileng titimek na. Di nanto tukulen tinaparpar aruno. Wenno iddepend ti agkurkuridemdem asilaw. Santo nga agsardeng agingga iti di na mapagbaligi ti kinalintag. Ket mangnamnaman to ken kuana. Dagiti amin at tao. Iti verse 21 kunana, and on Him our Lord Jesus Christ, all people will put their trust in Him, their hope in Him. Amin nga tattao. Gapu taiso ke Dios. Hallelujah. Diyos idi punganay.
Diyos idi aday ti danna ni amana. Ken kastamet nga idi may di ti rabaw ti dagaket Diyos. Isut gapuna nga ipantayo ti panagtalek ken kuana iti daytoy bugbugtong nga anak ti Diyos ni Apo tayo nga Hesukristo. Kaisuna kakabsat representaran dagijay sarsaritaan na ditoy nga saan nga agpukpukaw kadagiti kalkalsada tapnon manggigan dagiti amin nga tattao saan met nga makatitileng titimek na. Di na tukulen tinaparpar nga runo. Irepresentana dagiti nanumo, the weak, the poor. Takasano nga tukulin na pailaan, naparpar lang nga runo nawanin ti mabalbalinan na. Sa tukulin na pailaan, dahita ti mangipakita ti asi ayat, dungo, ni Apo tayo nga Hesukristo. Tamuna dagiti kinakapoy tayo. Amuna dagiti kasapulan tayo. Amuna tirik na ti tao. Taiso kat pudpudno a tao. Ken pudpudno nga Diyos. Isut gapuna nga ti kinakapoy tayo. Tulungan na tayo. Han na tayo nga abusta nakapoy lang nga rudon, no mo pa lang irurumun, saan no diked di, the Lord help us. Saan to, nga agsardeng ni Apo tayo nga Hesukristo. Ket hanamat nga idepon, dagiti agkurkuridemdem nga silaw tayo. Abusta, nalidemla, agkurkuridemdem lang nga rudon data silaw nga dakin ka. Basit laeng ti masilawan na. Ngem ni Apo Isu, she is the biggest light in the world. Tulungan na tayo. Han nga depon, ti basit nga dakada tayo. But the Lord help us. Hallelujah, to be shine. Praise God. Tulungan na tayo ni Apo Isu, tapnon idikasta, ket rumanyag tayo. Taiso ti silaw ti lubong. Nga imay nga silaw dagiti tao. Ket siyak kunana ni Apo Jesus, I am the light of the world. Sana kinuna, da kayo ti silaw dagiti tao. Siya sino tinagkunan na, dagiti agtalek ken kuana kakabsat, agtalek itinagan ti Diyos, agtalek kadagiti sasaw ti Diyos, ken agtalek ken kuana ni Apo tayong Hesukristo. Are you trusting the words of the Lord, the name of the Lord? Are you trusting in Christ Jesus? Agtaltalek tayo kadi, itinagan ni Apo tayo, nga Diyos, iti sasaot, ti Diyos tayo, ken ni Apo tayo nga Hesukristo. Taltalek kayo kadagitoy. Kakabsat next time, adalin tayon to, ti benefits of trusting in God's name, in God's word, in Christ Jesus. Adalon tayon to digitoy, dagiti benepisyo, gungguna, bagunod tayo, iti panagtalek tayo, itinagan ti Diyos, iti sasaw ti Diyos, ken iti panagtalek kanya po tayong Hesukristo. Niya po Diyos timang bendisyon kada tayo, tiday nga malam, sapay kumata, saan kayong mabannog nga agdengdengeg kakabsat amin dagitoy ket pagayatan ni Apo Dios nga manggigan tayo ken maamuan tayo. Tapnonhan tayo nga italtalek dagiti panagtalek tayo kadagiti pada tayo a pinarswa. Wenno dagiti ladawan dagiti pada tayo na parswa nga kaskunana ni San Pablo ijay Romans chapter 1 no basan tayo diay. Instead nga agtalek tayo iti Dios nga nang parswa kada tayo ngem dagiti tao the majority agtaltalek da kadagiti tattao a pinarswa ti Dios. Agtaltalek da kadagiti ladawan dagiti tattao a pinarswa ti Dios nga dagitoy nga tattao rebeng da kuma nga agtalek iti dayjay Diyos, ken agdaydayaw iti dayjay Diyos as ibibiyag.
Hallelujah. We don't need representative image or picture, but we need the living God to trust on. May the Lord bless you this afternoon, brothers and sisters. Ket kasadati nga aramida kakabsat, nga sakbay nga agsisina tayo, pagkantaan tayo, dagiti kakabsat tayo nga kumakanta ti Amazing Grace. Ket ni Apo Diyos ti mang bendisyon, iti tumunggal may sakada tayo. Apo Diyos, iti dayti nga malam, nalpas manen na Apo ti programa ti Amazing Grace, iti daytoy nga Facebook, YouTube, internet, ken na dumadumapay nga communication. Bendisyon na mo Apo ti panagtultuloy daytoy nga programa, ken ti panangisabat mo iti kasapsapulan daytoy nga programa. Apo bendisyon nam ti kabsat mi nga isu nga kinkukwa dagiti amin nga maususar ditoy studio. Sapay kadi Apo nga parang ayimida agyaman ako Apo ti saan nga naapektaran nga trabaho ni Rexy Apo iti COVID-19. You still have that job. Hallelujah. No matter Satan, devil, trying to stop all people who have job. But thank God, you are more powerful. You are more greatest than the enemy because you are God. You are our living God. You are our creator, the maker of everything. Thank God. Thank you, Lord. Hallelujah. So, iti dayti nga malam, Apo, bendisyon am aming nga nagdengag. Iti kan na kami ti baligin. Tinagan niya Apo Jesus, daot kami dito. Amen and amen. Wish it could be easy. Why is life so messy? Why is pain a part of us? There are days I feel like nothing ever goes right. Sometimes it just hurts so much. But you're here, you're real. I know I can trust you. Even when it hurts, even when it's hard, even when it all just falls apart, I will run to you, 'cause I know that you are lover of my soul, healer of my scars. You steady my heart, you steady my heart. I'm not gonna worry, I know that you got me right inside the palm of your hand. Each and every moment, what's good and what gets broken happens just the way you plan. You are here and you're real. I know I can trust you. Even when it hurts, even when it's hard, even when it all just falls apart, I will run to you, 'cause I know that you are lover of my soul, healer of my scars. You steady my heart, you steady my heart. And I will run to you and find refuge in your arms, and I will sing to you.